هو الله الذي لا إله إلا هو، الرحمن الرحيم، الملك القدوس السلام، المؤمن المهيمن، العزيز الجبار المتكبر، الخالق البارئ المصور، الغفار القهار، الوهاب الرزاق، الفتاح العليم. من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. الحمد لله الذي أنعم علينا بالكثير الجزيل ورضي منا باليسير السهل من خدمته. وصلى الله على نبيه محمد الذي أهدى إلى القلوب برسالته هداها ونورها، وعلى آله الموصولين بالشرف المزيد، وعلى أصحابه الذين بذلوا نفوسهم في تبليغ الأحاديث، وعلى التابعين لهم في حفظ الآثار والتأييد. حدثنا سعيد بن عفير، حدثنا ابن وهب، عن يونس عن ابن شهاب، قال: قال حميد بن عبد الرحمن: سمعت معاوية خطيبا يقول: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين، وإنما أنا قاسم والله يعطي، ولن تزال هذه الأمة قائمة على أمر الله ولا يضرهم من خالفهم حتى يأتي أمر الله. رواه البخاري. Imam Bukhari wi: باب إذا استشفع المشركون. Baabol ɗo ko janginta en nde tawe المشركون, heeferɓe, استشفع, ɗaɓɓitiri, بالمسلمين, julɓe ceeta, عند اللحد, wakkati hokkere. To hokkere saati, wato dagan heeferɓe wara tora julɓe, ɓe ɗaɓɓitira ɓe ceeta, ɓe seeta ɓe, ɓe wallita ɓe, ɓe torana ɓe iyeende. E to a yi wallinde kam, na sey hakkunde men enen julɓe tan. A'a, hatta ɓe en wondi heeferɓe man fuu, goɗɗo seetan ɓe, wallitan ɓe. A yi Bukhari wallini baabol ceeta sam musamman. A seetan derɗiraaɓe ma julɓe, a seetan heeferɓe fuu ɓe a wondi. Ɓe ɗaɓɓitiri ma ceeta. Ceeta ka a yi daga duniyaaru ɗo, na sey to ɓe yehi haa laahira man tan. Bukhari wallini ɗum baabol, ta goɗɗo wi'a goɗɗo fotay seeta goɗɗo. A'a, kanjum ɗo o itti ɗum haa meeɗen, kanjum waɗi o wi'i: باب إذا استشفع المشركون بالمسلمين عند اللحد. To hokkere waɗi ɓe ɗaɓɓitiri en ceeta, en seeta ɓe. Bukhari wi'i: حدثنا محمد بن كثير. Muhammad ibn Kathir al-Abdi al-Basri yecci amin. O jaɓi hadiisol may عن سفيان الثوري. قال, Thawri wi: حدثنا منصور. Mansur ibn Mu'tamir yecci amin. والأعمش. Thawri jangi hadiisol ɗo haa Mansuru, o jangi ngol haa Amash. Amash ko Mansuru man, kala gooto maɓɓe fuu jangi hadiisol man عن أبي الضحى, Muslim ibn Subayhin ko. Wato Abi Duha, o jaɓi hadiisol may عن مسروق. Masruqun قال wi: أتيت, mi warani, ابن مسعود. O wi kanko bo o warani Abdullahi ibn Mas'udin. فقال, Abdullahi ibn Mas'udin wi: إن قريشا, Qurayshinko'en, أبطؤوا, ɓe neeɓti, عن الإسلام, ɓe accani silmuki. Wato ɓaawo maayuki Abu Talib be Khadija. Naane ma ɓe ɗo kamɓe on faddooɓe no. Nden nde Allah wari foondugo ɗum bo, sey ɗum waɗi nder wakkatiyel gootel. Kanjum waɗi ɓe mbiyata hitaande man Amul Huzni. Hitaande man nde suno. O ɗo wondi be bappaajo maako, ɗo wallita mo jemma be naange, ɗo aatana mo haa kala fii fuu. To bappaajo go sey wari maayi. Ɓaawo ton moodiɓɓe wi saalay lebbi 2. Woɓɓe feere wi lewru on ma be nyalɗe 5. Kay, woɓɓe feere wi hakkunde maɓɓe ma nyalɗe 3. Abu Talib eggiti, ɓaawo nyalɗe 3 Khadija bo wi nda duniyaaru. Aatooɓe go pat walaa. Warti mo ummi fuu yottan tan, mo ummi fuu yottan tan, walaa aatoowo. Ɓadooɓe ɓe ɓadino silmugo go acci, wurti Islaama man daayi. Naane ma nda aatooɓe no, o heɓa o hewtinana himɓe deydey ko Allah jippini dow maako. Kanjum o wi Abu Talib man ɗo, nde o wari maayugo man ɗo, Utba tun Rabi'a, be Shayba fuu ɗum ibna Rabi'a, nden Umayya tun Khalafi, Abu Jahlin, kanko on Amru ibnu Hishamin ko, Abul Bukhtari, As ibnu Hishamin, Abu Sufyan, Nubayhu, Mubayyihu, ɓe ɗo bo ibna Hajjajin, ɓe pat ɓe hawtotiri ɓe yehi haa Abu Talib. Nde ɓe yi nyaw saati, ɓe wi mo, Abu Talib, a ɗo anndi yaakeeji amin, a ɗo anndi darajaaji amin, minon bo min ɗo anndi daraja ma. Min ɗo anndi ko woodani ma, an bo a ɗo anndi ko woodani amin. A ɗo anndi bo ko woni hakkunde amin be ɓii deerɗiraawo ma. Ndaa bo jotta ɗo, ndaa ko hoɗani ma. Min ɗo hula taa acca duniyaaru ɗo, a accida amin be ɓinngel, be ɓii deerɗiraawo ma ɗo. Ngam man ko min mari haaje kam, o acca huɗugo baabiraaɓe amin, o acca huɗuki labbi amin, o acca johiɗinki hakkiilooji amin. O hoo'an mo geɗal haa amin, minon bo min hoo'a geɗal haa maako. Maana o acca ko o wi'ata ɗo. Abu Talib wakkati man, o ƴewni annabiijo, o wi'i, "Ya Muhammad, ɗo ɗum mawɓe mawɓe lenyol ma on wari ɗo. Useni laaru ko ɓe wi'i ɗo." Wato jotta ka o ɗaɓɓita sulhu, nde o yi'i o ɓadi dillugo, taa o accida annabiijo be bone. Sey o wi'i annabiijo, "Laara ko ɓe wi'i man, useni, taa salana ɓe." Annabiijo wi'i, "Min kam, to ɓe wi'anay yam kalimawol gootol tak, kalimawol ɗo, kangol watta ɓe ɓoorta daga to labbi ɗo, to ɓe wi'i ngol, kala ko ɓe mari haaje fuu mi waɗanan." Abu Jahli tammo haala man ka koyka. O wi'i, "Na'am wa abika. Mi yerdi, mi hunorake baaba ma. Kalimawol may ɓeddu kalimaaji jeenayi dow maagol, ɗi cika 10. Pat min wi'an." Annabiijo wi'i, "Qulu la ilaha illallah." Wi'e la ilaha illallahu. Abu Jahli may arti wongo nyaamo mum, wi'a wallin dow nano herni. Goɗɗo o ɓamti juuɗe ɗiɗi fuu fii dow hoore mum. Goɗɗo bo do'i ɗo rufa leddi dow hoore mum. Ngol ɗo fahin min wi'ata min acca labbi amin. Warta ɓe wi masiibooji, wato labbi maɓɓe man ɗuuɗi haa duniyaaru, waɗi 300 be labbi 60 ma masiibo accay waɗugo. Min acca ɗiɗi pat fahin min warta min rewa Allah o gooto. Kamɓe kam ɓe ɗo yi'a ɗuuɗugo labbi ɗo on hoynata masiibooji. Ɓe wi'i Abu Talib haɓɓi, annabiijo wi'a, a'a, to ɓe wi'anay mo kalimawol ɗo, haala timmi. Hakkunde maɓɓe kam, walaa ko ɓe nasta hakkunde maɓɓe, sey khayru. Ɓe wayliti, ɓe ɗo hella juuɗe maɓɓe, ɓe wi'i waɗata, o yiɗi en accan labbi meeɗen, ɓe tokkan mo, min tokkataa ma. Kuuje go ɓeddi jiiɓugo, ɓe wurti. Ɓe acci Abu Talib yajudu bi nafsihi, o ɗo haɓana accugo duniyaaru wakkati man. Nde ɓe wurti haa ɓe hooti saare, Abu Jahalin be Abdullahi ibn Abi Umayya ibn Mughira sey lori haa Abu Talib man. Kanjum waɗi Bukhari man wi nde ɓe lori, Annabiijo bo o yiino acciri bappanyo maako ɗo, o anndi neeɓata acca duniyaaru, kanko ma o wayliti o lori. O ɗon nasta nder suudu Abu Talib go, o tawi Abu Jahalin be Abdullahi ibn Abi Umayya ɗon jooɗi be maako. Kanjum Sa'id ibn Musayyibi, kanko filli hadisol man, Abul Yamani, wato o jaɓi ngol haa Shu'aibu, jaɓi ngol haa Sayyid, wato Ibn Shihabin, o jaɓi haa Sa'id ibn Musayyibi, Sa'id ibn Musayyibi jaɓi haa baaba maako, o wi: "Lamma hadarat Aba Talibin al-wafatu, ja'ahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ja'ahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Fawajada indahu Aba Jahlin wa Abdallah ibn Abi Umayya ibn Mughira." O nasti suudu man, sey o tawi Abu Jahli ɗon jooɗi be Abdullahi ibn Abi Umayya. Abdullahi ibn Abi Umayya ɗo bo ɗum ɓii Atika, goggo Annabiijo man. Nde o nasti o tawi ɓe wolwanay ɓe, sey o wi bappa maako: "Ya ammi." Bappa go nooti, o wi: "Qul la ilaha illallah, kalimatan uhajju laka biha indallahi." O wi: "Bappa am, useni wi'u la ilaha illallah, kalimawol gootol ɗon tan. Accidam be ko lutti, mi jokkiranan ma be maagol haa ko lutti fuu." Abu Jahli ɗon jooɗi, Abdullahi ɗon jooɗi. Nde Annabiijo wi mo banni, o wi: "Lawla an tu'ayyirani biha Quraishun wa yaquluna innama hamalahu alayha al-jaza'a la qultuhu." O wi: "Lawla an tu'ayyirani biha Quraishun, to naa ngam taa Qurayshinko'en aybira yam be kalimawol ɗo, ɓe wi'a hamalahu al-jaza'u alayha. Way kultol ɗon waɗi nde o wari maayugo o hultori, o wi la ilaha illallahu, o wi wallahi la qultuha, da mi wi'ayno ngol." Annabiijo lori wi mo: "Qul la ilaha illallah. Wi'u la ilaha illallah kalimatan uhajju laka biha indallah." Faqala Abu Jahli wa Abdullah ibn Abi Umayya: "Atarghabu an millati Abdul Muttalib ya Aba Talib?" Nde ɓe yi Annabiijo wi mo o wi'a kalima, lori fuɗɗiti wi o wi'a, o fuɗɗi wi'go. O ɗon hula taa ɓe ayba mo. Ɓe yi o ɓadi wi'go ngol. Sey ɓe wi mo: "Hey Abu Talib, a accan diina Abdul Muttalibi? Atarghabu an millati Abdul Muttalibi? A accan diina Abdul Muttalibi?" Falam yazal Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ya'riduha alayhi wa yu'idanihi bi tilkal maqala. Annabiijo accay fa, o seyday o ɗon wi'a: "Ya ammi, qul la ilaha illallah. Ya ammi, qul la ilaha illallah. Ya ammi, qul la ilaha illallah." Kanko bo falam yazal yu'idanihi bi tilkal maqala. Ngam a wi'ataako falam yazala haa totton. Ngam o wi: "Faqala Abu Jahli wa Abdullahi ibn Abi Umayya ibn Mughira, atarghabu an millati Abdul Muttalib ya Aba Talib?" Kala gooto maɓɓe fuu wi banni ma. Falam yazal Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya'riduha alayhi wa yu'idanihi bi tilkal maqala. Annabiijo seyday ɗon wi'a mo o wi'a la ilaha illallah, kamɓe bo ɓe seyday ɓe ɗon wi'a Abu Talib, a accan diina Abdul Muttalib na? Hatta qala Abu Talib akhira ma kallamahu. Haa Abu Talib wi ragare wolde maako be maɓɓe, o wi: "Ala millati Abdul Muttalib." Fa aba an yaqula la ilaha illallah. O sali wi'go la ilaha illallah man. O wi kanko kam o maayan dow diina baaba maako Abdul Muttalib. Nde o wi o maayay dow diina Abdul Muttalib, Annabiijo wi: "Wallahi la astaghfiranna laka ma lam unha anka." Wallahi min bo mi waɗanay ma, mi accataa waɗango ma istigfaaru fanno Allah haɗay yam. To Allah haɗi mo waɗugo, o acca. Amma to Allah haɗay mo, o wi o tokkay waɗango bappaajo maako istigfaaru. فأنزل الله, Allah jippini, ما كان للنبي والذين آمنوا أن يستغفروا للمشركين. Dagantaako, للنبي والذين آمنوا, annabiijo be nuɗɗinɓe pat dagataako ɓe faritana heeferɓe. Aaya ɗo nde ka jippi, shikenan. Allah haɗi mo waɗugo istigfaru ɗo. وأنزل الله في أبي طالب, Allah lori jippini aaya gokka feere haa dow, wato haa yaakeeji Abu Ɗalib. وقال, Allah man wi لرسول الله صلى الله عليه وسلم: إنك لا تهدي من أحببت ولكن الله يهدي من يشاء. To Abu Talib bo acci duniyaaru. Neeɓay ɓaawo nyalɗe tati Khadija bo wi nda duniyaaru. O wurti annabiijo man, o yahan o juula haa suudu Kaaba. Uqbatu bnu Abi Mu'ayɗin وجمع من قريش في مجالسهم. Ɓe ɗon mofti, a yi to weeti haa suudu Kaaba man ɓe yahata ɓe yewta. Ɓe moftotiri ton, o ummi, o dari, o naafan. Ɓe wi: أيكم يقوم إلى جزور آل فلان فيميل إلى دمها وفرثها وسلاها فيجيء به ثم يحمله حتى إذا سجد وضعه بين كتفيه. Moy ummata jotta nda waane o looti ngelooba maɓɓe. O hoo'a cowori maaga, be ƴiiƴam maaga, be teteki maaga pat o wadda. Oo ɗo giinoowo gaɗoowo riya ɓe rufa ɗum dow maako. فانبعث أشقاهم. Ɓurɗo ɓe ngaptaraaku ummi dilli. Kanko woni Uqbatu bnu Abi Mu'ayɗin. Ngam haa ko torri annabiijo fuu, walaa mo torri annabiijo bana no Uqba torriri mo. Yotti o heedi ɓaawo annabiijo, o waɗi ɓoggol haa daande annabiijo, o foondi ngol, o harsi haa gite annabiijo wayliti fuu. Yotti o hoo'a cappe bu'e fa, o loowa nder booro, o sakkina haa yolnde annabiijo. Annabiijo wi ɗo kam pat ngam hande Abu Talib walaa haa duniyaaru be Khadija. O ɗon juula haa Kaaba man, ɓe hoo'i nga ngam pat bari ɓe rufi dow maako. فثبت النبي صلى الله عليه وسلم ساجدا, o ɓaŋtay hoore maako, o ɗon sujidi. فضحكوا حتى مال بعضهم إلى بعض من الضيق. Ɓe waɗi ka jalugo haa o do'a dow, o do'a dow, hakki jaleeɗe saati. فانطلق منطلق إلى فاطمة. Wato lawɗinoowo dilli, woɓɓe feere wi وهي جويرية. فانطلق منطلق man ɗo Juwayriya. Kanko on doggi, o yecci Faɗima. Faɗima wari tawi annabi ɗon sujidi. Dottiwa go pat nga ɗon dow maako. Faɗima wari itti haa dow maako. O ɓaŋti hoore maako. O timmitini juulde maako. Faɗima wayliti dow maɓɓe, ɗon huɗa ɓe. Nde annabiijo man timmini juulde, فأقبلت فاطمة تسبهم. فلما قضى النبي صلى الله عليه وسلم الصلاة، فقال: اللهم عليك بقريش، اللهم عليك بقريش، اللهم عليك بقريش. Ton ma o ɓaŋti junngo maako dow. Allah am, Allah am, wato nannganam Qurayshinko'en ɗo, ɓe pat maɓɓe ɓe toonyi yam. Ɓe fuu. O wi banni haa nde tati, o tawi ɓe pat Allah timminan ɓe. ثم سمى, o ɗo fuɗɗiti o inniti one by one. O wi: اللهم عليك بعمرو بن هشام، وشيبة بن ربيعة، وربيعة بن عتبة، وليد بن عتبة، وعقبة بن أبي معيط، وأمية بن خلف، nden عمارة بن الوليد. قال عبد الله: فوالله لقد رأيتهم صرعى يوم بدر. Ɓe ɗo on mi yiɗi nannga ɓe pat. Abdullahi bin Mas'ud wi, wallahi, o yi'i ɓe pat ɓe mbaraama haa Badar. Annabi lori tokkini la'anoore dow maɓɓe fahin. Nden maayde Abu Talib man no waɗi yeeso hijira be duuɓi 3, lutti duuɓi 3 annabiijo hoota Madina. Abu Talib maayi, Khadija maayi. Nde torra man saati, warti haa o wurti pat ɓe ɗon haɓana torrugo mo. Abu Lahabi konneejo maako go hafti wi wallan mo. Kanjum ma ɓerni jingi. Wari wi aatinan mo banno Abu Talib aatiran mo annabiijo. O waɗi ɗum saala nde ɗiɗi. Abu Jahli yettayi mo, wi mo min kam, Abu Lahabi, an bo ko a haɓdata kam? A siftori no a haɓi be Abu Talib, a do'i Abu Talib, a jooɗi dow maako, Annabi wari nangi gaasa ma, yerɓi ma, do'i na? Siftori. Nden fahin min kam ko mi yiɗi be ma, ƴamu mo le to baaba ma woni tawon. A wi'ata a wallan mo ɗo. Annabiijo nde wari, Abu Lahabi sey ƴami Annabiijo: Haa toye Abdul Muttalibi kam woni? Annabiijo wi: Ko moye maayi no o maayiri ɗo, ɗon nder yiite. Ni tan wi, ko moye maayi no o maayiri ɗo. O wi: To banni na, daga hande mi meeta wallugo ma. Ɓikkon maako, Utayba en ɗon no jogi ɓikkon Annabiijo. O wi ɓe ɓe pat ɓe seera. Seeri ɓikkon Annabiijo go pat. O wurti o yehi suudu Kaaba, o dari o juulan fahin. Abu Jahil jotta kam haa o hettiri pat, ɓe heɓa ɓe tokka, ɓe yaha ɓe haɓda no ɓe watta ɓe torra mo, ɓe rufanino mo cowori go, be ƴiiƴam go pat dow maako. Jotta bo o yehi o naafan. Abu Jahil wi: Acce yam mi yaha mi yaaɓa hoore maako to o sujidi. Walaa aatoowo. Ngol khairul bariyati ma. Ɓii Allah kam, o timma bawɗeejo, fa'alu lima yurid. Enen ɗo kala gooto men fuu ɗon yaada be malaa'ika'en, sakko fa ɗon reena ɗum. Accu annabiijo. Goɗɗo haa wara heeda ɓaawo maako be ɓoggol, hoo'a ngol ɗeɗɗa mo haa gite furtina. Goɗɗo wara ronda cowol rufa dow maako. Goɗɗo haa wara haɓana e fiigo mo. Abu Jahli nde hafti jotta kam wayi yaha mi yaaɓa hoore maako. Nde o faandi annabiijo haa suudu Kaaba man, sey ɓe yi o ɗon lorira ɓaawo ɓaawo, o ɗon rentira junngo maako. O ɗon aatira, o ɗon rentira junngo maako. Ɓe wi mo noy? O wi wallahi Khandaq gasol on o yi ɗon taari annabiijo. O faandi mo seɗɗa o toɓa nder maagol. Jotta kam, Awnullahi go wari. Jotta kam wane ɓaditi haa o acca Makka man jotta kam. Bana naane ma haa mi waɗa, mi yofta seɗɗa ni kadi mi laara. Jariba, mi yi'a ba on waawan mo na? To nde ɗum ɗuuɗi ɓuri sembe, sey o safti o tori hokkere tan. Jippinana ɓe hokkere. Duuɓi bo jeeɗiɗi, ko ɗume maɓɓe pat timma. Nonnon bo annabiijo nde tori hokkere dow maɓɓe ɗo, kala ko ɓe mari nyamduuji pat timmi. Warti i'e be leddi ɓe nyaamata. Hakkin hokkere saati. Jotta ka sey noy? Sey ɓe doggindiri mo Abu Sufyan en kadi. A ɗon wi'a min bandiraaɓe ma, a ɗon wi'a yimɓe sona sompo, bandiraaɓe ma pat ɓe ɗon mbardi ɓe kadi, ɓe na luttidita. O ɗon wi'a o ɗon yanjina fahin. Kanjum Bukhari wi: "Inna Quraishan abta'u anil islami, fada'a", annabiijo do'i, alayhim, annabiyu sallallahu alayhi wa sallama, fada'a, do'i, alayhim, dow maɓɓe. Fa akhadhathum sanatun, sanatun, hokkere sey nangi ɓe. Hatta halaku, haa ɓe halki, fiha, haa hokkere go. Wa akalu, ɓe nyaami, almaytata wal izama. Warti wonde to waati ka kanjum on woni boɗɗum, kanjum go timmi, warti i'e ɓe irtata leddi ɓe nyaama. Abu Sufyana fa ja'ahu, warani annabiijo. Amma ɗo kam qablal hijrati fa, ngam walaa haa joli haa Abu Sufyana acci Makka yehi haa annabiijo haa Madina ɗon tora haala ndiyam kam. Ɗo kam qablal hijrati, ko nden ma ɓe hijiraay tawon. Fa qala, Abu Sufyana wi: "Ya Muhammadu, ji'ta, a wari, ta'muru, a ɗon umra, bi silati rahimi, sonuki sompo. Wa inna qawmaka, yimɓe maaɗa, halaku, ɓe halki. Fad'ullaha, toru Allah ta'ala ɓaŋiiɗo." Fa qara'a, annabiijo jangi, fartaqib, heɗita, ya Muhammadu, yawma, nyalawmaare, assama'u, asama, ta'ti, waɗata, bi dukhanin, surɗe, mubinin, baŋguɗe. Hakkin weelo. Surɗe ɗe warata mbara muumini'en ka tammi warugo haa ragare duniyaaru. Wato yawma ta'ti sama'u bi dukhanin bo weelo on saatanta ɓe haa goɗɗo yi'a surɗe haa asama. Alhaali surɗe bo walaa. Allah wi mo heɗutu nyalawmaare man. Summa adu, o tori Allah, hokkere go Allah ɓamtini, iyeende toɓi. Ya ɓe lori ɓe lorti dow keeferaaku maɓɓe na. Ila kufrihim. Fa dhalika, bolwaaɗum ɗo, qawluhu, konngol maako ta'ala ɓaŋgiiɗo. Yawma, nyalawmaare, nabtishu, nde min tamndata, al-batshata, tamndannde, al-kubra, mawnde, ɗo bo yawma Badri. Qala wa zada Asbat al-Bukhari wi, Asbat ibnu Nasri, na Asbat ibnu Muhammadin. Asbat ibnu Nasrin, qala wa zada, ɓesdi. An Mansurin, o jaɓi hadisol may ha Mansuru. Mansur ibnu Mu'tamirin. Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama fada'a, tori, fasuqu, ɓe yarna, al-ghaytha, toɓo. Nden toɓo go fa atbaqat, tokkotiri. Toɓo go tokkotiri, duumi alayhim, dow maɓɓe, sab'an. Wato, ɗam waɗi ka tokkindirgo haa nyalɗe jeeɗiɗi, ɗam ɗo toɓa. Wa shaka nnasu, himɓe sey wulliti, kasrata, ɗuuɗuki, al-matari, toɓo. Qala, annabiijo wi, Allahumma, ya Allah, hawalaina, bangeeji amin, wala alaina, ta toɓnu ɗam dow amin. Fanhadaratis sahabatu, duunde go sey nde dirti, an ra'sihi, nde accini hoore maako. Fasuqan nasu, yimɓe yarna, hawlahum, bange maɓɓe. Warti ndiyam go ɗam toɓataako nder Madina kana, sey yaasi. Bukhari wi, babu du'a'i idha kasura al-mataru. Ɗo bo, baabol ɗo ngol ɗo janngina to iyeende man ɗuuɗi, ɗo fuu yimɓe wurtan tora. To ɗam acci toɓugo ɗam walaa sam, en wurtan en tora. To ɗam ɗuuɗi bo, ɗo bo en wurta en tora. Hawalaina, bangeeji amin, wala alaina, na dow amin. Bukhari wi, haddathana Muhammad ibn Abi Bakr. Muhammad ibn Abi Bakr as-Saqafi al-Basri yecci amin. Qala haddathana Mu'tamir ibn Sulaiman at-Tamimi. O jaɓi hadisol an Ubaidillahi. Ubaidillahi jaɓi ngol an Sabitin. Sabitu jaɓi ngol an Anasin. Qala, Anas wi, kana nabiyyu sallallahu alaihi wasallam yakhtubu yawmal jum'a. Annabiijo laatake o ɗo khutba nyande Jumaare. Faqama nnasu, yimɓe ummi, fasahu, ɓe mbooki. Faqalu, ɓe wi, ya Rasulallahi, qahatal mataru. A yi ɗo bo riwaya man no wardi haa be bojji fu. Ɓe wi al-mataru, toɓo, wato qahata, hokkiɗini. Wa ahmarrati shajaru, leɗɗe wooji. Naane ma leɗɗe kam ɗo neemi, to a yi leɗɗe kam neemiɗinaama ɗo, ɗe lahiɗan non. To haa ɗe wooji ka ɗo ka masiibo nyaw nasti leɗɗe. Lahaɗuki go itti, sey waɗi leɗɗe go ɗe pat ɗe wooji coy. Wa halakatil bahaimu, dabbaaji bo halki. Fad'ullaha, toru Allah, yasqina, yarna min. Faqala, annabiijo wi, Allahumma, ya Allah, isqina, yarnu min. Allahumma isqina, yarnu min. Nde ɗiɗi. A yi do'a kam, sey takraru wona, bano en wino man. O wi, Allahumma isqini, isqina, Allahumma isqina. Haa riwaya feere en janngino nde tati. Haa ɗo bo nde ɗiɗi. To enen bo en waɗa kadi nde weeti fu. Ɗo ka do'a baaba manga woni. Anas wi, wa aymullahi, hunoraaki innde Allah, ma nara, min ngi'ay, qaza'atan, ta'e duule, minas sahabi, ko duule, fis sama'i, haa asama. Fa nasha'at sahabatun. O wi sahabatun, duule, fa nasha'at, ƴomti. Wa amtarat, duule go ɗe toɓni. Wa nazala, annabi jippi, anil mimbari, o accani mimbar, fa salla, o jumɗi, falamma nsarafa, nde o firliti, lam tazal tumtiru, ndiyam go ɗam seeɗay ɗam ɗo toɓna, ɗam ɗo toɓa ilal jum'ati, ko duule go ɗe seeɗay ɗe ɗo toɓna, ilal jum'ati, faago e jum'aare. Daga jum'aare go haa jum'aare yalti. Allati, jum'aare nden, taliha. Falamma qama annabiyyu sallallahu alaihi wasallam, nde annabiijo ummi, yakhtubu, o ɗo khutba, sahu ilayhi. A yi ndiyam go ɗuuɗi on waddi bojji man jotta. Ɗam toɓi daga jum'aare go haa jum'aare yalti. Wari o nasti nder juulurde, o wa'i dow mimbar, o fuɗɗi khutba, sey ɓe pat ɗo ka na goɗɗo gooto. Na kindiyu, Na Ka'bu ibnu Murra, na Murra ibnu Ka'bi. Haa riwaya ɗo bo, sahaaba'en wonɓe nder juulurde maɓɓe pat ɓamti sawtu maɓɓe tan. Ko ɓe wi'i? Ɓe wi'i: "Tahaddamatil buyutu", ɓe fuu ɓe wi'i cuuɗi yirbidi. "Wanqata'atis subul", ɗate ta'i. "Fad'ullaha", toru Allah, yahbisha, o fadda ɗam. Fatabassama annabiyyu sallallahu alayhi wa sallam. Annabiijo sey moosi. Ɓe tammo onon wi'no en tora ɗam. Ɓe tammo onon ɗaɓɓitino. Hokkere man ɗon, o wolwaay haala hokkere, o wi'aay jotta kam annabiijo man haani en tora Allah, o wi'aay ndaa sakito no ɓe torirta Allah, o wa'i dow mimbar o ɗon khutba tan, goɗɗo ummi dari wi'i: "Ya Rasulallah, halakal malu wa ja'al iyalu, fad'ullah." Kanko bo nde o tori ɗo, ɓii Aadama waɗi ka rufugo, naa irin ɗam ɓe tori. Na toru tan na, walaa ko en waawata bo, kay dole ko en toru tan to bisimilla. Nde ɗam rufi, haaju ɓaare yalti, o wa'i dow mimbar, wi'aaɓe pat maɓɓe juulurde pat sey jaɓi tan sawto: "Tahaddamatil buyutu wanqata'atis subulu." Fatabassama annabiyyu sallallahu alayhi wa sallam. Sey o moosi tan. Woodi konu o yehino a yi be sahaabo'en man. Waato konu man ɗo ngu saati haa ɓuri sembe. Ɓe haɓdi ɓe maɓɓita berniwol may saloyi. Annabiijo wi'i: "Kay, laari konu ɗo, ndikka en acca ngu banni, en hoota banni. Haala nasaraaku haa konu ɗo walaa, ndikka en hoota." Mofti sahaabo'en mo pat, ngam to ɓe haɓdi, ɓe haɓdi konu wuli, ɓe pat ɓe waylitan ɓe wara ɓe waɗana annabiijo man mubaya. Nden o lora o lorna ɓe, ɓe yaha ɓe hona. To ɓe lori ɓe honi, neeɓi fay ɓe lora ɓe waylita ɓe pat ɓe wara haa maako. To nde ɓe wayliti ɓe wari, o wi'i: "Ndikka en hoota Madina. Maɓɓutugo berniwol ɗo salori, en acca ngol banni." Ɓe wi'i: "Kay, annabiijo accu min haɓda." Ɓe yehi, ɓe fotti be heeferɓe, nawnini sahaabo'en go. Nde ɓe lorti, annabiijo wi'i: "Kay, ndikka en hoota Madina fa." Ɓe wi'i: "Kay, annabiijo accu min haɓda." Ɓe lorti, ɓe nawnaaɓe ɓeddi. Nde ɓe lori, annabiijo wi'i: "Ndikka en hoota Madina." Ɓe wi'i: "Bisimilla." Fa dahika annabiyyu, annabiijo jali. Mi yeccay on na? En dille, o wi'i on haɓdan. To kadi o wi'i: "Fad'ullaha", toru Allah, yahbisha anna, o fadda ndiyam go anna, acca amin. Fatabassama annabiyyu sallallahu alayhi wa sallama, thumma qala, hooti annabiijo wi'i: "Allahumma hawalaina", bangeeji amin, wala alayna, na dow amin. Fa kashatatil madinatu, sey Madina go hunci, laaɓi tar. Fa ja'alat, duule go ɗe naati. Atil madinatu, Madina hunci. Fa ja'alat tamtiru, ɗon naati ɗam ɗo toɓa, hawlaha, bange Madina, wala tamtiru, ɗon toɓataako, bil madinati, nder Madina. Qatratan, toɓɓitande fa. Dari, warti laaɓi tar, Madina no foti. Anas wi: "Fa nazartu ilal madinati." Mi laari faago e Madina. Wa innaha, Madina, la fi mislil iklili. O wi si a wi'a Madina ɗum hifnere. Laaɓi tar. Ndiyam bo ɗo toɓa sera Madina, nder Madina kam ɗam toɓata. Bukhari wi: "Babu du'a'i fil istisqa'i qa'iman." Goɗɗo do'an haa toruki ndiyam, haa yarnitaaki man ɗo, qa'iman, yake maako o dariiɗo. Wa qala lana Abu Nu'aymin, Bukhari wi ala wajhil muzakarati. Abu Nu'aymin wi amin, o jaɓi hadiisol an Zuhair ibn Muawiya al-Kufi. O jaɓi ngol an Abi Ishaqa, waato Amr ibn Abdillahi. Kharaja Abdullah ibn Zaid al-Ansari, o wurti. Wa kharaja ma'ahu Bara ibn Azib. Abdullah ibn Zaid al-Ansari, Mazinul Ansari. O wurti, yaake o wurta man ɗo, o wurtodi be Bara ibn Azib wa Zaid ibn Arqama, radiyallahu anhum. Fastasqa, waato Abdullahi may kanko on ardi kam jotta kam, o toranan ɓe ndiyam. Faltafata, Abdullahi ɗaɓɓiti yarnutuki. Faqama bihim, Abdullahi bo darani ɓe. Ala rijlayhi, dow kosɗe maako, ala ghayri minbarin, ɗo tanaa mimbar. Wato o ɗo dari naa dow mimbar o wa'i, haa leddi on o dari o juuli. Fastaghfara, o faritori Allah. Summa salla, hooti o juuli, rak'atayni, darɗe ɗiɗi. Yajharu, o wangini, bil qira'ati, jannde. Walam yu'azzin, o seetinay, walam yuqim, o darnay. Qala Abu Ishaqa, Abu Ishaqa wi'i, wa ra'a, Abdullah ibn Yazid yi'i, annabiyya sallallahu alayhi wa sallama yaf'alu hakadha, ɗo huwa banni. Wato kanko o handini khutba dow juulde. O wi'i banni kanko bo o yi'i annabiijo man waɗi. Bukhari wi'i, haddathana Abul Yamani, yecci amin. Haddathana Shu'aybun, Shu'aybu yecci amin. O jaɓi hadisol man ani Zuhri. O jaɓi ngol haa Muhammad ibn Muslim. Qala Zuhri, o wi'i, haddathani Abbad ibn Tamim. Abbad ibn Tamim yecci am, anna ammahu, bappaano maako, Abdullahi ibn Zaidin, wa kana, o laatake, bappaajo maako man, min ashabi nabiyyi sallallahu alayhi wa sallam. Akhbarahu, yecci mo, o wi'i, anna nabiyya sallallahu alayhi wa sallam kharaja, wurti, binnasi, be himɓe, yastasqi lahum, o ɗo yarnitana ɓe. Faqama, annabiijo dari, a yi'i ɗo be kosɗe maako, naa dow mimbar. Fada'a Allah, o tori Allah, qa'iman, yaake maako o dariiɗo. Summa tawajjaha, hooti o huusiti, qibala al-qiblati, jiha qibla. Wa hawwala, o firliti, rida'ahu, waalaare maako, fa wusqu, ɓe yarna. Bukhari wi'i, babul jahri bil qira'ati. Baabol ɗo ngol ɗo janngina, wato wanginki bil qira'ati, jannde, fil istisqa'i, haa juulde yarnitaaki. To liman ardi sey o wangina. Darɗe ɗiɗi man ɗo, to o juulan ɗe sey o jannga o wangina. O wi'i, haddathana Abu Nu'aymin, Fadlu ibn Dukaynin yecci amin. Haddathana Ibnu Abi Zibin, Muhammad ibn Abdurrahman ibn Abi Zibin yecci amin. O jaɓi hadiisol ɗo ani Zuhri. Zuhri jaɓi ngol haa Abbad ibn Tamim. Abbad jaɓi hadiisol an ammihi Abdullah ibn Zaid. Qala, Abdullah wi'i, kharaja an-nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam, annabiijo wurti, yastasqi, o ɗo yarnita, fatawajjaha, o huusiti, ila al-qiblati, faago e qibla, yad'u, o ɗo tora, wa hawwala, o firliti, rida'ahu, waalaare maako. Summa salla, hooti o juuli, rak'atayni, darɗe ɗiɗi, jahara, o wangini, fihima bil qira'ati. A yi'i jumhuru ka holli ɓe arta ɓe juula taw nden ɓe khutba bana juulde yarnitaaki man ɗo, ɓe wi'i walaa ko sendini nde be juulde iidi. Sey to ɓe juuli rakaaje ɗiɗi man taw nden ɓe khutba. A yi'i haa ɗo bo khutba man ɓe artiri. Bukhari wi'i, babun kayfa hawwala an-nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam dhahrahu ila an-nasi. No o firlitiri ɓaawo maako faago yimɓe. Haddathana Adamu ibn Abi Iyasin yecci amin. Haddathana Ibnu Abi Zibin yecci amin. Jaɓi hadiisol ani Zuhri. Zuhri jaɓi ngol an Abbad ibn Tamimi. Abbad ibn Tamimi jaɓi hadiisol an ammihi, bappaajo maako. Qala, o wi'i, ra'aytu, mi yi'i annabiyya sallallahu alayhi wa sallama yawma kharaja, nyande o wurti, yastasqi, o ɗo yarnita. Qala, o wi'i, fa hawwala, o firliti, zahrahu, ɓaawo maako, ila nnasi, faago yimɓe. Wastaqbala qiblata. Wato nde o timmini khutba kam, shikenan sey o wayliti tan, o wayliti waanaare maako. O huusiti qibla, yad'u, o ɗo do'a. Summa hawwala, hooti o firliti, rida'ahu, waanaare maako. Summa salla, hooti o salla lana, o juulani amin rak'atayni, jahara, o wangini, bil qira'ati, jannde, fihima, haa rakaaje man. Bukhari wi'i, babu salatil istisqa'i rak'atayni. Juulde yarnitaaki man ɗo, rakaaje ɗiɗi on tan juulata. O wi'i, haddathana Qutaybatu bnu Sa'idin yecci amin. Haddathana Sufyanu yecci amin. O jaɓi hadiisol an Abdillahi ibn Abi Bakri. Abdullahi ibn Abi Bakri jaɓi ngol an Abbad ibn Tamimi. Abbad ibn Tamimi jaɓi hadiisol an ammihi, bappaajo maako. O wi'i, anna nabiyya sallallahu alayhi wa sallama istasqa, yarniti, fa salla, o juuli, Rak'atayni, rakaaje ɗiɗi, wa qalaba, o firliti, rida'ahu, waanaare maako. A yi'i haa ɗo ma o firliti. Woodi en janngini bo o firlitayno ton bo. Bukhari wi, babul istisqa'i fil musalla, yarnitaaki jotta bo haa sallikeere. حدثنا عبد الله بن محمد المسندي البخاري. Yecci amin, o wi حدثنا سفيان. Sufyanu yecci amin. O jaɓi hadiisol ɗo عن عبد الله بن أبي كثير، عن عبد الله بن أبي بكر. Abdullah ibn Abi Bakr سمع, nani, عباد بن تميم عن عمه, haa bappaanyo maako. قال, o wi, خرج النبي صلى الله عليه وسلم إلى المصلى, haa go e sallikeere. يستسقي, o ɗon yarnita. واستقبل, o huusiti, القبلة, qibla. فصلى, o juuli, ركعتين, وقلب, o firliti, رداءه, waanaare maako. قال سفيان wi, فأخبرني, kanko bo haa riwaya maako, o wi المسعودي, Abdurrahman ibn Abdillahi. Kanko yecci yam. O jaɓi hadiise man عن أبي بكر بن عمرو بن حزم bo. جعل, no o firlitiri, o waɗi اليمين, waato waanaare maako man ɗo, اليمين, nyaamo, على الشمال, dow nano. O heɗino haa nyaamo, o wayliti, o wartiri haa nano. Bukhari wi, باب استقبال القبلة في الاستسقاء. To toran iyeende man ɗo, haa baabol ɗo, o ɗon janngina to goɗɗo toran man, sey waylita, tiita fuuna. Tiitataako dow yimɓe, jotta bo. Ko waɗi o tiitino dow yimɓe, o tori ɓe, o ɗonno khutba. To naa a khutban kam, sey a tiita qibla kadi. O wi, حدثنا محمد, yecci amin. أخبرنا عبد الوهاب، قال حدثنا يحيى بن سعيد, yecci amin. قال أخبرني أبو بكر بن محمد. Abu Bakr ibn Muhammad yecci am, o wi أن عباد بن تميم أخبره, yecci mo, أن عبد الله بن زيد, ayi عمه bo, الأنصاري أخبره, yecci mo. O wi أن النبي صلى الله عليه وسلم خرج, wurti, إلى المصلى, faago e sallikeere. يصلي, o ɗon juula. وأنه, kanko, لما دعا, wakkati o do'i, أو أراد, ko o muuyi, أن يدعو, no o do'a, استقبل القبلة, o huusiti qibla. O juuli, o timmini, o khutbi, o timmini, nde o muuyi do'ugo, sey o huusiti qibla. وحول, o firliti, رداءه, waanaare maako. Abu Abdillahi al-Bukhariyu, واحمد أمير المؤمنين وفضله فضل المزيد. عاش الخليفة سالما فلنا بها نعمة. Abu Abdillahi al-Bukhariyu wi, o wi Ibnu Zaydin, Ibnu Zaydin en janngata Abdullahi ibnu Zaydin, Abdullahi ibnu Zaydin. عن تميم، عن عباد بن تميم، عن عمه Abdullahi ibnu Zaydin ɗo, o wi al-Ansariya on fa. Waato, قال أبو عبد الله، Ibnu Zaydin, Abdullahi ibnu Zaydin en janngata ɗo, ko Abdullahi ibnu Zaydin هذا o, مازني, ko مازني. مازن الأنصار. Ndaa en mbino أنصاري na, to o مازني الأنصاري. To, والأول arandeejo, o ɗo kam ɗum مازني. En mbi مازن الأنصاري ko. والأول arandeejo Abdullahi, Abdullahi ibn Zayd en janngino haa aran, haa باب الدعاء في الاستسقاء قائما haa to. Ton mana en mbino Abdullahi man on. En mbino خرج عبد الله بن زيد الأنصاري وخرج معه براء بن عازب وزيد بن أرقم. Ton ka nana عن عباد عن عمه. O ɗo kam مازني. Oya to arandeejo bo, kanko bo كوفي. هو ابن زيد kanko ma kam. Ɓe fuu Abdullahi en, Abdullahi ibn Zayd, Abdullahi ibn Zayd. Amma o ɗo kam مازني. Oya to bo كوفي. Naa صاحب الأذان bano Sufyanu wino bo. O wi ɗo ka وهم. Na'am? Abdullahi ibn Zayd ko aɗo ka Yazida ko? قال أبو عبد الله ابن زيد هذا مازني. والأول arandeejo كوفي. هو ابن يزيد kanko kam. Ɗo en janngi haa to خرج عبد الله بن يزيد الأنصاري. O ɗo bo ibnu Zayd. Allah fondu en be sawabu.